Lai thuanthu Innsang Nuam timi a peh kun lo sim ding maw? Tikcu le caan a hun liam i Puite te innsungsang khal cu anmah tawkin an cangkang so vivo i Puite khal cu amah tawk tein tlangval a hun thiam thok ve thlang i a thil duh zawng le a ṭul zawng tete tla a hung danglam ve vivo. Tlangval a si vekin a kuak a fawp, kunya a ei. Amah tawk tein rualpi a pawl caan ah zu in tla a hung thiam so phah vivo i cuticun a ṭulnak thil, paisa hman a ṭulnak thil a hung tam vivo. A caan caan le khawn kunya ti vek tla a bak vek tla in a la i a sam lehnak ding a buaibai thei zet. A nau Thlawite khal cu tleirawl a hung thiam ti cun cei awknak a duh. Hnipuan san man zet zet, hnipuan hruk sin le fen a duh ve. Cuticun an unaute cun an hau a tak vivo i an duh thil khal cu a bang aw thei dah lo. An innsungsang cu an buai celci thei zet. Cuticun tikcu le caan a hung her vivo i Puite nu khal cun nau a hun keng lala i Pathian thluasuah zarah fapa duhum takte, naupa duhum takte a hun nei leh sal i a hmin ah Joshua tiah an ko. Nau duhum ngaingai te hi a si. Ṭongmal tingiau mi te um ṭheu, ṭah ben lo zet, nau um nuam ngaingai hi a si. An sungkua cu an ti celci thlang. Thaithawh zanriah ei caan ah len an unau thum cun an fala an tlangval thlang e ti lo cun rawl hmeh na mai an ti aw thul. A nu le pa in rawl hmeh an suah caan khal in ka u cu na suah tum, ka nau cu na suahmi a tum, a thawtnak nak na suah an ti aw thul, an bo tleu tleu ringring i an innsang cun an thawm celcel. Puite te unau an tawh awk caan le thil pahnih pakhat te an palh caan tla len a nu le a pa cun a caan len Puite pa in a nu a mawh thluk thul. A caan len Puite nu in nangmah si innsang pa bik, fate thu ṭha tein na sim lo a ti thul. Cuticun an nupa cun tawh awknak le phun hrang awknak cun tikcu le caan an hmang liam. An innsungsang cu an harsatnak thawn an innsungsang dinhmun cu buaibai thei zet, au kiau hrang tleu tleu ringring innsang an si. Innhnen kiangkap hrangah an tawh awk thawm le an au awk thawm ngai nuam lo thei zet. Mi rual an va pawlnak le an va tlanlennak ah thunuam rel duh zet le hnihsuak capoh sai duh zet an si ko nain an innsungsang ahcun an unaute khal in rawl a derh do te i um hna khal thiam hlah. Nu le pa fate hmaiah ṭan a derh do te le lungrual te fate thu sim thiam dah lem lo nu le pa an si. Tikcu caan a hun liam i Puite le Thluaite khal cu falat an hun thiam vivo, tlangval an hun thiam so vivo i a caan caan ahcun Thluaite in tapthlang a rawt lai ah a u Puite a rung tlun caan tla len na ke tla kha fai tein rawt tein in tapthlang ka rawt lai hi a ti thul. Mai u le e ti i aw ka nem te i tilhfial awk le aw ka nem te i sim zir awk ti um dah lo cun an unau cun an to ringring, a caan len kut an thlak aw thul, bung le beng, kung le keng tiah an unaute cun an buai thei ngaingai. An naunute Himte hi mi zawnlung, mi thusim nuam ngaingai a si i cumi tuah aw, cumi khami rak ti aw ti le khan a tlin tawk tein a rak kam rak ṭuan ker ko ṭheu minung hi a si. Puite le Thluaite khal cu nau pahnih an nei thlang i duh vek khal in an leng an sukso, an vak thei dah lo. Thluaite hi rawl suan phah ti vek len hmuansak hmuanthlang len vah phah hmang ngaingai a si. A caan len a rawl suang lai tla hi a tlansan thu le a nu hin a auh lul lo ṭheu i cuticun hmuanthlang in si maw, hmuansak in si maw, a hong pawt sal ṭheu ih, mai rawl suanmi buh tizet cut khal thei lem lo ih a len lo caan tla a um ṭheu. A caan caan ahcun an sungin buh hmin lem lo an ei caan ah tla a tam. Thaithawh zanriah ei caan ah tla an phun a thul, a caan len a zozotu si maw rawl an ngol thul. Cuti vek buai ruri ih innsang tlanglengmi an si. Nikhat cu Puite khal cu tlangval pakhat a si vekin mi hnenah sumpai paisa bakmi a rak nei. Zingzan ei cop dap cop te an si cing cun an fangfai, an buhfai neihsun te hrekkhat cu rak la in a leiba peknak ah ti ih zuar a rak tum. Buhfai cu a la zo, innleng a suahpi zongah a nu cu bazar ihsin a hong tlung ih a nu thaw cun an tong aw. Puite hrangah cun hi vek tikcu le caan cu mitmen dan thiam le von ṭong dan ding thiam harsat zet caan a si. Puite cun ti ngaihnak a thei lo, asinain a nu cun, "Khami ziang saw na lak?" a ti ih a vun zohsak sin cu buhfai hi a rak si. "Ziang hrangah saw na ti?" tiah a nu cun Puite cu a hei sut. Puite khal cun thup lem lo cun, mai nu le mai pa hnen ih thuthup a ṭha lo ti lungput nei cun a nu cu felfai taktein a sim. A nu cun, "Ziang le khaw len, zinglam zanlam ei cop hawl cop te kan si thawn, ka bazar kai ka miat deuh le sumpai ka hlawh thei deuh caan ah tla keimah tla in ka lo samsak ding ho khaw, khami cu ret kir sal aw," tiah a fapa Puite cu awka nem takte cun a lem. Puite khal cun mai nu le thu lung cun a buhfai lakmi cu a ret kir leh sal. Himi ni hi Puite hrangah cun ningzah thlak zet a si. Ziangahtile mi vekin sum le pai an nei lo. Mi vekin nung thei tla an si lo. Asinain a rawl pawlnak le a tlanlennak dinhmun ih a rak cangmi, a kuak man si maw, kunya man si maw, leiba a rak neihmi sunte samnak ding ih hi vek thil a rak ti khal hi tlangval pakhat dinhmun ahcun, Lairawn dinhmun ahcun thil ṭul le thil cang ṭheu thil a rak si ve lala fawn. Tikcu le caan a hung her vivo ih Puite khal cu rawlpi a pawl caan ah a zu a rit caan a um. Cuti vekin tikcu le caan a hmang. Innsang hrangah nu le pa an harsa, nu le pa ih dinhmun theihthiampinak le ruahsak thiamnak nei lem lo cun tleirawl suah ihsin tikcu le caan a hmang ih nu le pa a duh lo ih an um, a duh lo zong an um caan ah nu le pa tla awka hrosia le mithmai sia vekin nu le pa zoh le nu le pa biak, nu le pa tawh tla a hmang ngaingai. Nu le pa ih hrangah fapa upa bik a si cing cun fapa upa bik ih ṭuanvo, fapa upa bik ih thupit zia dinhmun khal cu theithiam lem lo cun tikcu le caan a hmang. Nu le pa ih hrang ih phurrit a si caan khal tampi a um ṭheu. A nau Thlawite khal cu a hung fa lai. Nu le pa ih thusim ngai lem lo ih simpipi tiang a len caan, a caan caan len ca zoh ding vek ih hawipi inn ih a feh ih ca zoh lem lo ih tikcu le caan a hman liam caan vek khal tampi a um ve. An unau cun fala tlangval thlange ti lo in innsang harsatnak an theithiam har zet. Christmas tikcu le caan a hung nai cuahco ih mi in sinfen thar mawi zetzet an nei. Thladang khuasik tuamhlum awknak ding hrangah kawrhlum ṭha ṭha an nei. Mi in tulai suak an ti thil mankung le thil mawi zetzet an nei thei ih an unau hrangah cun rawl dawt lo ngaihnak khal a um dah lo. Puite tla cu nu le a pa in, "Tuikum cu ziang le khaw len kan harsa thawn, nikum in a kawr thar te kha tuikum ah hruh a tlak lai si, a ṭha tuk lai si, himi hi ring men aw, na nau le hi nauhak an si thawn, rawl an daw ding thawn, na nau le hi kan tlin tawk te, second hand vek si maw, hnipuan sia te tal leisak thei kan tum ke," tiah Puite cu an ti. Puite hrangah cun mi tlangval thiam ve thlang, bawngbi thar te le kawr thar te neih a duh ve zet nain an innsang dinhmun a tlin miau si lo ahcun a hrangah ti ngaihnak a um ta lo. Cuih kum cu Puite khal cu bawngbi thar le thil thar zianghman nei lo cun a nau le hrangah tiin ziang kha ṭong lem lo cun a ngui lan ta. Tikcu le caan a hung liam vivo ih Puite khal cu a paikai a thlun phahphah thei thlang. A pa thawi hna an ṭuan caan ti vek khal len maipa le zaangfah lainat hna thiam lem loin, ka pa in in olh ding, ka pa in in tuahsak ding a si si ti lungput nei in pa le hnohhnang em em cun, ka pai hrangah hin ka phur a rit pang maw, ka pai khuaruah ka ti har pang maw ti ih thuruah hna ka thiam lem lo cun a paikai a thlun. A pai thin a ti har caan le a pa bangcau zet ih a tuah caan khal tampi a um ṭheu. Cuti vekin a nau Thlawite khal cu a hung pitling ve vivo ih bazar lamah a nu a bawm caan, innsang ṭul a tuah caan khal tampi a um ve. An innsungsang cu innsang pitling pakhat an hung si ve thlang. Fanu fala, fapa tlangval an nei ih cuih lei ah nau le mipa le nunaute an nei lai. Nu le pai hrangah cun khatlam zawngah cun lungawi um zet fanu pahnih te, fapa pahnih te nei innsang an si ih, nu le pai hrangah cun lungawi um zet a si caan khal a tam. Asinain an innsungsang pakhat le pakhat pehtlaih awknak a ṭha lo zet ih, innsang nuam an si thei dah lo. Pakhat in thil a ti sual caan ah an cinken sak awk, an thincin sak awk ringring ih pakhat thil a ti sual ve caan ah an suahsal aw thul, an to aw thul, an au aw bungbo ringring. An innsungsang hi, aw, keimah ka thiam lo ngai, keimah ka palh ngai, ka nu ka pa keimah san ka tlai lo ngai, ti ih mahte thiam co lo awk ih mahte tangdornak nun zohman in an nei lo. A nu le a pa khal cu zohṭhim ding an um lem lo. An tuah awk caan ah a caan len nupa ṭhen awk ngam khawp in thumak lo te men ah an to aw thul. Innsang nu bik in len fate hmaiah, ka pasal hi ziangtin ka duhdawt ding, ka pasal aan ziangtin ka ngai ding, ti ih zohṭhim tlak zet, innsang nutling zet dinhmun ih dintumnak le cutivek thuruah thiamnak thinlung kha nei lem lo cun a um. Innsang pa bik Puite pa cun len, ka nupi ka fanau pawl hin ziangtin ha ka ṭongkam ah, ka cangvai dan ah, ka nuntu ziaza ah ziangtin cawn tlak in ka um ding, ziangtin upat tlak in ka um ding, ti ih thuruah kha nei lem lo cun innsang cu a rak kilkhawi ve hnohno ṭheu. Innsang harsa zet an si thaw cun an innsang hrangah cun tider dote le hlimder dote ih innsang um thei cu harsa zet a sinak hi zawn tampi a um. An innsang hi a caan ah cun an phur tlang thei zet, an lungawi tlang thei zet. Rawl hmeh an neih caan ah hin an lung a awi tlang thei zet ih, ka nu ka pa nang hi hi ei aw, rawl hmeh kan hmeh thei dah lo thawn. Ka pa kha nang pa bik ṭuantu bik ti ih kam hnih khat te an fanu an fapa te in ih duhsak thiam zet ih an van ti caan tla cu a rak um ve. A nu le pa in fate in nu le pa an duhdawt thiamnak malte an van tep caan ah hi cun an lung a awi thei zet. Fate khal in nu le pai awka ṭha le nu le pai mithmai ṭha an van hmuh ve caan ah hin an lung a awi thei zet. Zoi sungkua hman hi an ngai lo. Asinain tikcu le caan tam sawn ahcun rual an dawtnak, mi vekin inn ṭha lo ṭha nei thei lo le dinhmun ṭha ih ding thei lo innsang tifam cu an harsat ih ruangah pakhat le pakhat an phun awk caan, mi thil neih vek an neih thei lo ih ruangih pakhat le pakhat an mawhthluk awk caan tampi a um ve. Tikcu le caan a hung liam vivo ih an innsungsang cu mi zohṭhim tlak le mi dawt tlak innsungsang a si thei dah lo. A caan caan ahcun inn ah ka um peih lo, hi vek innsang an ti thul. Pakhat hnu pakhat an leng lo, pakhat hnu pakhat an suak lo. Rawl ei caan khalah sungkim takte ih tiderh dote ih rawl ei khawm caan khal a mal vivo. Tuizan cu rawl hmeh kan nei lo tuk aw, rawl ka ei peih lo," ti i nu le pa ziangtukin an thin a nau ding. Fate duh zawng mi neih vek, mi ei in vek kan ei, kan in thei lo ti i nu le pa i thinhar ding ka ruat lem lo cun Puite le Thluaite cun an rawl hmeh neih lo i ruang i an phunzai caan, an phunhran caan khal tampi a um ṭheu. Fate hin nu le pa i harsat ding, nu le pa i zawn hi ruahsak thiam thei cu sisehla cu, nu le pa i hrangah hin fate neih man, fanu fapa neih man hi a va man hla zik nan em. Tikcu le caan a hung liam vivo i Puite le Thluaite khal cu an hung fala ve vivo. Puite khal cu hnaṭuan hna a hung ṭuan thei, a paikai a hung thlun thei thlang maw ti cun innsang harsat thawn ziang khal lo len tlawngkai nawn loin ka pa hnaṭuan ka bawm ding, tiah thuṭhen catawknak a nei i a nu le a pa khal cun cuvek lungput nei nana cu hramhram in an kham ciamco lem lo. Nau le mipa te, nunau te ka nei hai i annih in theitawk te an zir thei ahcun kan innsang hrangah a tawk ko ve ti lungput te thaw cun Puite khal cun tlawng cu a colhsan. A nau cu phun riat phun kua lai a hung kai ve thlang i mi in tulai san ah tlawngpi ah kai loin tiin border ah bulpak tlawng ahcun an ret ve. A nau khal cu theitawk in ca a zuam ve. An nau Himte le Joshua khal cu an hung fala an hung tlangval vivo i an unau thumte cun tlawng an hung kai. An innsang cu an rual in an hau a tak zet. Puite te pa fa khal cu theitawk te hna an ṭuan. A caan len ramdang ah an ti thur, a caan len mai khua te ah mai inn ihsin an ti he le hnik theitawk in an ṭuan. An ngahmi sumpai hi dei awk ti a um thei lo. An ngah ding le an leiba zem ding hi, an leiba zem ding hi a tam sawn ṭheu. Hnaṭuantu hrang khalah phur a rit in hnaṭuan tha a tho lo thei zet. Tikcu le caan a hung liam vivo hi Puite khal cun amah tawkte tlangval tifam cu amai thil duh le amai ṭulpawi hei te te tla cu a hung dap phah ve vivo thei. A duh zawng thil a neih phah phah thei tikah cun a hrangah rualdawt a nep vivo. Nu le pa i thlazar hnuai ah um in ka nu le ka pa i in cawm in sawmdawl ruangah hi dinhmun hi ka thleng thei a si. Ṭuan thei, hawl thei dinhmun hi ka thleng thei hi ka nu le ka pa i zar liau liau a si timi khal cu a ruat thiam hrih lem cuang lo. Tikcu le caan a hung liam vivo i Puite le Thluaite khal cu an hung fala an hung tlangval ve vivo. Nikhat cu kumthar bek hrawngah an khua ahcun camping an nei i Presbyterian kawhhran in camping an nei. Rawngbawltu Pathian mi hman zetmi pakhat an sawm i an thawm khuadai khuakiangkap i camping camp tuah an si ruangah an thawm le an vang cu khuasungah zan sim deuh hnu tla cun a hung thang ruang ro ṭheu. Puite hi mah tawkte i fel ve zet le rualpi lak khal i mi hnak eih thiam lo ce le fel lo ce si duh dah lo. Mi i an theih le mi i an nei ahcun ka thei ve ding, ka nei ve ding ti i mi lungruh zet le thulungkhen nei zet minung a si. An unaute hin an tuah awk caan kha le khon ka thiam lo sawn, keimah ka palh ngai ti nei duh lo remrem hi an si. A nu le a pa len pakhat le pakhat, "Aw, keimah innsangpa bik ka palh, keimah nu bik ka palh," ti i tangdor i fate hmaiah siseh, nupa duhdawt a terh dote i um thiam khal an si lo. A caan len ningzak vek tla in si maw an um ṭheu. Fate hrangah cun zohṭhim tlak ding an um dah lem lo. Cuih camping cu Pathian in thlaw a suah zet i an sung le khat siseh, an kawhhranpi siseh, an veng le hnen i an pawl rual rual le pi fala tlangval te te hrekkhat pawl tla cun piantharnak co in lungawinak mitthli te thawn an innsang ah an tlung. Cuvek thil a hmuh tikah Puite khal cun Pathian thu i pumpek awk ve le Pathian i ziangti vekin hna a ṭuan thei. Pathian thu i um hi ziangtlukin lungawinak a um ding timi a ruah tikah camping feh cu a cak ve ngaingai. A nu le a pa khal cun an phurpi ngaingai. Tikcu le caan a hung her ih Puite hi amah tawk tlangval mi pakhat ti aw ve a si ruangah hin Baibal a siar tawk le Pathian thu a theih tawk hi a dik rori ti ih Baibal thutaw le thulu, Baibal bung cang pakhat in ziangha a sim duh timi ruat lem lo ih cafang pahnih khatte tum zet ih rak la ih, Pathian thu rak fehpi hi a si. Asinain a nun ah famkimnak le tlamtling zetin thindiriam zet ih Pathian thu cohlannak ngaingai nei hrih lo minung a si. A pa khal cu innsang ṭul poimawh ruangah cun ziang le khaw len tiin a rak vak suak le khuadang hi nah khuadang ah a rak tlawng, sumpai hawl in a rak tlawng leh lala. A nau Hluaite len tlawng kai laifang a si tikah amah lawng innsang ah a um ih a thuruah a tam duh zet. Amah tawkten nupi neih ngam zik zuak zawk thlang tlangval pakhat hrangah cun an innsang dinhmun cu a har ngaingai, lungawinak le diriamnak ngaingai a um thei lo. Caan a hung her ih Puite khal cun a nu ih hnenah cun camping feh ve ding cun a dil. Camping fehnak ding ih fangfai thawh ding le sumpai 50 te kuan ding khal cu an innsungsang hrangah cun thil harsa zet a rak si lala. Thil ṭha le thil ṭul tuahnak tuah duh caan khal ah an innsang neih dinhmun hin a tlin lo caan tampi a um. Puite cu a nu cun he le hnik thei tawk a buaipi ih camp ah cun a vung lut ve. Kan rawngbawltu pa, kan thusimtu pa in ziang thu ha in sim ding, ka rualpi pawl in ih an run tlunmi thu vek in zirh a si ahcun cuti vek cun ka rak el ding, cumi cu a dik lo, tiin amahte cun thu a rak ruat. Asinain camping an thawk zan, camping an van lut ih an khawm hmaisa bik zan ah an rawngbawltu pa cun Thuthang ṭha simnak a hun neih tikah Puite hrangah cun elnak ding pakhat hman a um lo. Ziangahtile Baibal cutawk ah cun cumi bung le cumi cang ah cun cutin a sim ih cumi a sim duhnak cu cunah cun cutin a sim fiang, tiin felfai thlep thlep rori ih an rawngbawltu pa in thu a zirh tikah Puite hrangah cun a thu rak pom cia le Pathian thu a rak fehpi dan thaw ih a kei awk lo zia le a thu rak pommi a dik lo zia a vun hmuh cun, aw, kei ka thu pommi le ka thu theihmi hi rinsan tlak le pomhmeh tlak a va rak si lo em ti a van hmuh fiang tikah a lung a sia zet. Ni hnih ni thum thu a van zir ti cun thlacamnak le thangṭhatnak, hlasaknak tete thazaang a van ngah so vivo ih Puite khal cun thinlung kekkuai in Pathian thu hnget takin pom in Bawipa Jesuh Khrih i runtu le ka Pathian a si ti thinlung felfai te ih a pom ih piantharnak a vun co thluh hnu cun a hrangah hin nun hi a nuam zet. Pathian thu lawngah hin si kan innsungsang hrang khal ah hin famkimnak a rak um ding. Kan innsungsang kan nom theinak ding cu Bawipa Pathian thu lawngah hin a si timi a hmuh tikah a lungawi in mitthli thawn a khat. Ningzah nei zet le rualpi hmai khal ih ṭong tam dah lem lo si cing si cun camping an vung tlung khuasung an vung lut cu mit kha meng thei lo cun a ṭap ih thangṭhat hla a sak. Lungawi aipuang taktein tikcu le caan a hmang. Cumi ṭum an camping tlung cu Lusei hla pakhat an sakmi pakhat cu himi hi a si. Lungngaih le sual tinreng ten min hual a, thihna a hruai turin rinna in hnunglam ka hoi kir a, ka chhandamtu mi run zong. Ka lawm em em a ni tunah hian. Chhandamtu ngilnei tak hmangaihtu chuan ka thlarau a chhanhim leh ta timi hla, Lusei hla chu an hun sak ih thinlung kekkuai lungawi sopar te chun biakinn lam chu an pan. Cuticun cuih camping ah cun Puite cun lungawinak le hnangamnak thar thawn nun thar hram a hung thok ve ta. Mi hrekkhat hin kan ruahdan le kan pomdan, kan ngaidan men hmang hin kan innsang ah, kan kawhhran ah nun le tlanlen hi kan tum ṭheu ih, tifuh ngaingai le tlamtling ziktluak zet ih Pathian thu fehpi a rak har duh ngaingai ṭheu. Cuticun Puite khal cu tuihlan ih a nun vek a si nawn lo. Inn a hung thleng ih, himi ni hi zianghman nei lo innsang si cing te an si nain Puite nu hin lungawinak ngaingai a nei ruangah a fapa Puite cu arti pum hnih te a rak buh. Mi innsang vek cu sisehla cu a rawl hmeh thaw a si lo len hmuk le lak phak te si maw? A sunglawi zetmi te thawn a fapa piantharnak co le lungawinak mitthli thawi a hung tlungtu cu rak hmuak ding a si nain an innsang dinhmun a tlin tawk te cu a nu cun an arti bawm ih arti pum hnih te cu a fapa upa bik Puite hrangah cun a rak buh. Puite khal cun a nu cu a seu ve ih an nufa te cun thaithawh an ei tlang. Ni hnih ni thum a hung liam hnu tawkfang cun camping cu peh sal ding an ti tikah Puite cun a nu le a pa, a nau le cu a seherh ngaingai ih cuticun a nau Luaite khal cu tlawngkainak ihsin tlawng ni hnih ni thum te pelh dingin an dirsak ih cuticun a naunu te thawn a nu khal cu khuadai a si tikah a nu khal cu a langin camping a rung kai ve. Hi tikcu le caan ah hin innsang pa bik Puite pa khal cu khual a tlawnnak ah cun crusade an rak nei ve ih rawngbawltu Pathian ih mi hman zet hnenah Thuthang ṭha rak zir in piantharnak a rak ngah ve, lungawinak a rak co ve ih hi caan ah hin Puite pa in a hngah hlap bikmi cu an innsang ah tlungkir sal ih an innsang ah Pathian rundamnak Thuthang ṭha phuang ih hi leilung tlun harsatnak le innsang ṭul poimawhnak in an innsang a rak cimbuai thei zia le pakhat le pakhat mawhthluk awknak le pakhat le pakhat sualpuh awknak hlir an innsungsang caan an hman ṭheu ih ruangih an innsungsang thawmvang le tawh awknak thawmvang, pakhat le pakhat phunhran awknak le pakhat le pakhat mawhthluk awknak hlir ih a khat ṭheu innsang cu vung tuah ṭha ding le vung rem ṭha ding ih an innsang sungkim te ih an ton awk ding tikcu le caan cu Puite pa in a hngahhlap bik caan a si. Tuihlan ah kha cun an innsungsang hrangah paisa tampi thawi a nupi fanau hnenah vung tlun a hngakhlap theitu bik le ka nupi ka fanau hrangah hnipuan ṭha, neihlawn thil ṭha ziangtikah ka leisak ve thei ding, ka tuahsak ve thei ding ti ih sunmang a rak hman ṭheutu. Ka fapa te hrangah himi ka leisak kei, ka fanu te hrangah khami kha siseh aw ti ih lungtho haihip zet ih sunmang a rak hman ṭheutu Puite pa ih thinlung, Puite pa ih ruahnak ah cun cuvek thil pawl cun hmun an co nawn lo. Pathian ih duhdawtnak le Bawipa Jesuh Khrih rundamnak Thuthang ṭha hi an innsungsang ih ṭul bikmi le an innsungsang hrangah lungawinak thlentu ding bik a si zia thu a vun hmuhsuah le vete cun Puite pa cu a um thei nawn lo, a to men thiam nawn lo. A nupi fanau a siherhnak cun sunglam mei alh bangin um rem thiam lo, to rem thiam lo le zan kha it thiam thei lo cun a umter. Cuticun camping a rak fehtu a nupi fanau Puite te nufa za khal cu lungawi sopar tein lungawinak mitthli thaw cun tikcu le caan an run hmang. Camping an hun ṭiak ih An naunu Himte khal cu nauhak aa te e ti lai lo cun a nu le a u lei lungawinak le piantharnak a hmuh ve tikah amah le dinhmun tawk tein lungawi tak tein a rak um ve. Cuticun an innsungsang cu an vung tlung. Himi ni Puite camping feh a hung tlung hi a naunu te khal cu a tlawngkainak thawn, a tlawngkainak ihsi cun a hung tlung ve ih an innsang ah cun khukbil in Pathian hnenah lungawi thusimnak le sual ngaithiam dilnak thlacamnak an nei. Tuihlan ah lungawi takte ih rawl ei thlacam khal pakhat le pakhat fial aw thei dah lo. Zarhpi zing khal ih sungkhawm khal nei ṭhi ṭha thei dah lo innsungsang cu Bawipa Jesuh Khrih rundamnak an von co ngah le vete cun mitthli thawn pakhat le pakhat an von zoh awk caan ah sual mawhthluk awk ding cu rel lo, ngaithiam dil awknak ding hlir in a khat ih, hi tikcu le caan ah hin Puite te innsungsang ah hin paisa a tingtel in an nei a si lo. An ṭul duhmi, an ṭul duhmi, an sammi sin le fen hnipuan, neihlawn thilri an nei liailiai tinak a si lo. An neihmi Jesuh Khrih ruangih an comi lungawinak hi cutivek thilri le sum le pai neihnak hnakih lungawinak in an khat. Cuticun inn lam ih a rak umtu Puite te nufa za hrangah siseh, an dawn har bikmi le an ruah har bikmi cu an innsang pa bik Puite pa hi a si. Lungawi hnangamnak a co ve lo pang ding. Hi camping um lai ah tla hin rung tlung sehla aw, sum le pai tifam cu e, puk cop cawi cop te khal in kan inn in kan ei thei sisi. Ziang Lalpa ih zar ih kan dam awkah kan ṭuan thei ding, kan hawl thei ding sisi, tiin an nufa zate cun thunuam an rak rel ter ko ṭheu. Pathian thu ih lungawinak a co ngah hnu cun Puite khal hi innsungsang dinhmun a hmuh dan khal a danglam zet. Nu le pa hi Pathian in lei Pathian ding ih in pekmi nu le pa an si timi khal cu a hmu fiang ih, nu le pa in ziangtivek thinsaunak le ziangtivek thapawknak thawn an fanu an fapa te in rak kilkhawi, in rak tuamhlawm timi khal pakhat hnu pakhat a hmu fiang ve vivo. A nu cu a duhdawt thiam thei zet. A nu in rilrawn tihal sup ṭenṭo ih bazar ih a tlawngkainak ding a rak tuak ṭheu le a rak hlawh ṭheu. Cu pawl tla cu pakhat hnu pakhat a hmusuak a thei fiang vivo ih a nu a duhdawtnak cu a thuk sinsin. A nu a duhdawtnak cu a na deuhdeuh ih a nu le a pa ih hrangih a pumpek awk huamnak cu a sang vivo. Cuticun colhni sunkhawm ve khalah he le hnikthla a camtu le thangṭhat hla khop thei lo ih a saktu innsungsang ah an hung cang. Zan khat cu a zum lopi in Lairawn a si vekin electric kan timi meisa a thih hnuah tawkfang a vung thi, mi hrekkhat an it phah phah thlang maw an ti zongah a pa cu a khualtlawnnak ihsi in a rung tlung. Mangbang zet cun a pa cu an rak cibai. An thurel hmaisat bik cu nidang vek a si nawn lo. Nidang ahcun, "Tunṭum teh na hung hlawh ṭha thei maw?" ti vek, "Papa, ziangha in sum, Papa, ziangha ka hrangah in run leihsakmi, Papa, thlumte in sum maw?" ti vekin a pa an rak pe nawn lo. Innsang nu bik Puite nu khal in a pasal a rak biak dan cu a danglam zet ih, nisiam si te aw ka zangkhai tette cun, "Puite pa, tuiṭum na tlawng cu inn lam in thluasuah kan rak dong. Kan nufa zatein camping kan rak feh ih rundamnak kan rak co ho khaw, rundamnak kan rak ngah, piantharnak kan rak co, lungawi taktein ho khaw kan rak um. Kan innsang ah pakhat le pakhat kawk awknak le hmuhthiam lo awknak khal a um nawn lo. Kan innsang ah cumi khami ṭulsam ti ih pakhat le pakhat mawhthluk awknak khal a um nawn lo, Hau Khua. Kan siaherh bik cu Puite pa nangmah hi na si," tiin lungzur phah aw cun Puite pa cu a hun bia. Puite pa khal cu a lungawi zet cun, "Bawipa Jesuh Khrih in kan innsungsang hi tluk in hmasi in rak duhdawt. Tuihlan tikcu le caan liangluang kha maw a va pamhmai em?" tiin a thinlung te cun thu a ruat ih, ṭongsuak lohli thei lo cun Puite te nufa hnenah cun a khualtlawnnak, a camnak khua ih crusade zirhnak ah, Pathian thu zirhnak ah Pathian in a hmang zet ih thluasuah a pek zetmi zan rak zo ve cun piantharnak a co thu, Bawipa Jesuh Khrih cu i Runtu le ka Pathian, ka Bawipa a si, ti hnget zet ih a pom thu le a ti ṭheumi le tuihlan ih zuk le hmuam thuhla khal a bansan, a thlahsan zo thu a nupi fanau hnen ih a von ruah tikah cun an sung zate cun tuihlan ah paisa tam zetzet a sum caan le hnipuan mawi tete a sum caan, ei le in thawthaw a rak sum ve thei caan ih an lungawinak vek si lo. Leitlun ih lungawinak si lo, vanlam lungawinak cu himi zan ihsin an sungkim tein an tep ve ta. Cuticun Puite te innsungsang cu tuihlan ih an tuah awk ṭheunak pawl cu pakhat le pakhat rem ṭha aw in thaithawh zanriah an ei caan ah siseh, pakhat le pakhat duhdaw taderhdo tein pakhat in thil a ti sual pang caan ah, "E, keimah ka palh a si kha, in ngaithiam aw, tuihnu ahcun ka zuam sinsin ding," tiah pakhat le pakhat ngaithiam dil aw ten derhdo tein lungawi aipuam tak tein an tlangleng. A nu le a pa khal cu tuihlan ih fate hmai ih to burbo ṭheu le fate hmai ih thu el aw ṭungṭo ṭheu cu a nu in a caan len e, "Puite pa, papi, keimah Hau Khua palh ngai ai. Innsang nu bik ke ti loin thil hi ka thei lo thei lutuk hi," ti vek cun a fale hmaiah siseh, a pasal hmai rori ah siseh, thiam lo co aw tirin tangdor lungput te thaw cun ngaithiam a dil ṭheu. Innsang pa bik in siseh, thil a ti palh caan ah le thil a ti sual caan ah, "E, keimah si maw palhtu? Ziang pa bik ke ti loin fanau le nupi fanau lo kaihhruai dan le lo kilkhawi dan hi ka thiam thei lo lutuk hi, keimah si palh, tuihnu ahcun ka zuam sinsin ding," tiah a nupi fanau hmaiah cun pa bik ke ti lo cun tangdor von cuh ṭun ṭoṭo. Cutivek lungput a neihtertu Bawipa Jesuh Khrih an cohlan hnu cun Puite te innsungsang ahcun lungawi lonak timi hi a um nawn lo. Innsungsang in rawlhmeh an neih lo caan khalah, "E, buhte tla ei ding kan nei thei hman hi lungawi um. Hmailam ah Pathian in lam in hruai kei. Mi neih vek, mi ei, mi in vek, ei le in thei dinhmun ah Pathian in in hlangkai leh sal ding," tiah ruahsannak a neihter. Cuih an zumnak cun ruahsannak a neihter ih, an ruahsannak cu nitin an innsungsang ih lungawinak a si. An innsungsang hlimnak, an innsungsang nomnak bik hram a thoksaktu cu Pathian thu hi a si. Puite le Hluaite karlak khalah cun tuah awknak a rung suah zik det do zongah, "E, nau, keimah Hau Khua thiam lo, na u hi ka thik len a sia, ka thuruah len a tawi, ka thin len a sia ka tuk ih, nau le nunau ve ti loin kut vek tla ka lo thlak pang ṭheu kha in ngaithiam aw," tiah Puite khal cun a nau Hluaite hnenah ngaithiam a dil ṭheu. A nau Hluaite khal cun, "Si hlah e, u, keimah si maw palh sawn? U le mipa lo ṭihzah hna le ṭapa hi tluk rinsan tlak le fel ka nei si maw?" ti ih, "Keimah si palh sawn, keimah si thiam lo," tiah an unaute cun ngaithiam aw an dil awk ton ṭheu. An innsungsang ih an hman dah lo sung inkhawm vek tla cu an hmang ṭheu. Nikhat voikhat sung inkhawm hman hi an innsungsang hrangah cun thil khawh um lo zet thil ah a hung cang. Cuticun an innsungsang cu an hung nuam so vivo ih, sum le pai an neih lo caan ah siseh, Pathian ah an zumnak an ṭhum ih, cuih an zumnak cun hnangamnak a pe ih, lungawinak a thlen ṭheu. An innsungsang cu kiang le kap in nenmang bang khawp in An innsungsang awka suak ahcun Pathian thangṭhatnak zaihla mawi le Pathian thu lawnglawng suak in le pakhat le pakhat an pehtlaih awknak ah innhnen kiangkap ih dawt tlak le zohṭhim tlak in Puite te innsungsang cu an hung cang. Ziangtinkim innsungsang nuam si thei dingin nu le pa karlak ah nupa nuam le nupa zohṭhim tlak si thei ding cun kan hramthawknak kanmah ih a um hmaisa tengteng ṭulmi cu Pathian ih rundamnak ah kan co ih Pathian thu thawi kan nun, Pathian mithmai zohte ih thil kan tuah hin innsungsang ah nu le pa karlak ah, rualpi karlak ah, u le nau karlak ah rualremnak a suak ṭheu a si. Hi innsang nuam thuanthu in ih a tumtahmi cu innsang nuam si thei ding cun Pathian ih kan ṭhum awk hmaisa bik Bawipa Jesuh Khrih kan hrang ih in rundamtu kan Bawipa kan Pathian ti ih kan cohlan ih a duhnak le amah mithmai zohte ih ke a kar derhdotu le a kaihruai aw kerhkotu innsang kan si ahcun innsang nuam timi kan si thei ding timi tumtahnak thawn a si. Innsang nuam.